жастар лақиқат бағдарламасына қолында бірде-бір құжаты жоқ, шыққан тегін білмейтін, тіпті жасы мен есімін болжап қана айтып отырған сезім есімді келіншек келіп отыр. 24 жасқа келім, әлі құжатым жоқ. Баламды тұрым, мен өмірім басталып келетір. Бұл баланың әкесі кім? 8 ай бірге тұрдық, сосын мен көтер қойғаннан кейін ол айтты, мен сенімен бірге тұра алмаймын деді. Сезімнің бұл жерде сөздері шикілік бар. Маған бір ертек айтқан сияқты болды. Қорқатын себебім, осындай үлкен жерлерге барсаң, балдарыңды алып қоямыз деп айтатын алдында. О, сіз тұрма, елдің алдында жарқырап жүрген бізде де бар ішімізде жасыратын дүние. Баламды не тірке алса деймін, мектеп оқыса деймін. Астарлы ақиқат. Дүйсенбі күні КТК-да.